he vāhenga Gisborne, ko e matapā kuo ʻavā ko ʻetau fakameʻite fakaʻosi eni ki heʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻene maau pē pea taki mai leva ʻetau tauʻolunga. Mālie, mālie. Fakahoko atu pē ko e tauʻolunga ko ia ʻa e vāhenga Nelson, fakakātoa feʻunga ia pea mo e tola ʻe 20,315. 20315. Kāinga Gisborne ē, ka mei he hoʻatā ʻo e laʻā. He taha ngaahi fai, ko e taha kau paionia. Fai ko Sini Sālami. Mālō. Mālō Gisborne. Mālō pē. Mālō. Mai ke maau lelei, ko e maau sie. Mālō. Mālō, mālō. Fakafetaʻi e Tokakawa. Fakafetaʻi e Katoliki Vai. Fakafetaʻi e Lālanga Fiu. Fakafetaʻi e Kokaʻanga. Fakafetaʻi e Lālanga. Fakafetaʻi e Nimalelei. Fakafetaʻi e ngoue fakaʻofoʻofa. Fakafetaʻi e ngāue. Tuku pē mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki he kelekele, tapu ʻa lotu. Ko e tapu atu kia Hauaiʻi. Ko e tapu atu Mafi Ui ki he lotu. Kava e fale ʻa Matāpule. Tapu atu ʻEiki Palesiteni. Kae ʻumaʻā ho hoa mo e fāmili. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻa e vahefonua Nuʻusila. ʻIsa, ʻa e tuʻunga kotoa ʻoku tonu ke fakatapua. Tuku ke u hūfanga atu muʻa ʻi he tama ʻo e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa ʻeku kaveinga. Mafi Ui ki he lotu. Ko hoku kiʻi tehina eni ʻoku fakahoko fatongia atu. Ko Mafi Ui ki he lotu eni ʻo e matapā ko Ava. Pea ke fakamolemoleʻi ange au. Ko e ka fatu hopangai. He naʻa ku fakafeʻiloaki. fatongia ke fakahoko mai ʻa hoku fononga. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, koeʻuhi ko e fotu ʻoku mau fai he ʻaho ko eni. Ko e fiefia pē mei homau loto. Koeʻuhi ko ha meʻaʻofa fungani kuo fakafou mai he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fakafou mai he vahevahe ʻa e tangataʻeiki palesiteni. Ka ko hono maʻu ai ʻa e faingamālie ʻa e sevāniti ʻa e ʻOtua, Tēvita Langi kae ʻumaʻā Melania Langi pea mo hono fāmili, ke mau fotu mai ai ki he ʻaho ko eni ke fakahoko atu ʻa e hala ʻo e vāhenga pea mei he taiala ʻo Kisiponi. Mau fehuʻi he lotu, fakamolemoleʻi ange ʻa e kiʻi motuʻa ni. Ko ʻemau lele mai, ko e ʻuluaki homau fatongia, ko e hala ʻo Kisiponi. Ko hono ua, ko e fakamanatu ʻo e tangataʻeiki faifekau ʻo e fuofua ui ʻa Nuʻusila ni he konifelenisi, tangataʻeiki ko Siosiua Langi, ko Siosaia Langi, kae ʻumaʻā Tamalisi Sisa Langi, pea mo e ongo tamaiki ko eni, Tēvita Langi, kae ʻumaʻā siʻono tuofefine. Ko e fotu hono ua, mau lele mai pea mo ia he ʻaho ko eni ke momoʻi atu ʻa e koloa kuo fakafou mai ʻi he fāmili ko eni ʻo e sevāniti ʻa e ʻOtua Tēvita Langi. Ke momoʻi atu ia ko e koloa ʻo e vahefonua. Fakahoko atu ʻa e fale ko ia pea mo e koloa ki he vahefonua Nuʻusila ka ko e koloa ʻo e konifelenisi. Kole atu, mau fehuʻi he lotu, ʻomai muʻa ʻa e faingamālie ko ia, pea mo e ʻapi ʻa e vahefonua. ʻApi ko ia ʻoku ui ko Maka Kula Koloa. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai, koeʻuhi ko ʻemau koloa. Ko e maka ko ia, ʻo hangē ko e tala humaki ʻo e ʻaho ʻaneafi. Ko e maka ko ia kapau he ʻikai ulo, tā ʻoku ʻikai ko e hoko ia ko ha maka kula koloa. Kae tuku muʻa ke ulo ʻa e maama ko ia pea mei he maama muʻa, ke hoko ia ko ha tāpuaki pea mo e koloa ʻa e ʻapi ko Matapā ko Ava. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fiefia pea mo e fotu ʻo e ʻaho ko eni, ke fakahoko atu ʻa e koloa ko ia. Tuku muʻa ke ʻomai e koloa ko ia ke fai ai e fakalaulau pisi pea mo e tauhi ʻOtua, koeʻuhi ko e vahevahe ʻe fai he konifelenisi, ke ungaunga pea malumalu ai ʻa e kau sevāniti ʻa e ʻOtua, ko e tala ongoongolelei. Mau fehuʻi he lotu, ʻomi muʻa haʻamau faingamālie. ʻOku ʻi ai e ongo kiʻi faiva ʻe ua ʻoku mau lele mai pea mo ia. ʻOku fai ia ʻe he ongo kiʻi mokopuna ʻo Siosaia Langi. Ko e ongo kiʻi mokopuna naʻe toko ua pē. Pea ko hono talēniti naʻe ua pē, ko e ifi. Pea fai atu ha kiʻi fakameʻite. Kae tuku ange mai muʻa ha kiʻi faingamālie, leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō, mou fakamolemole pē, ʻoku kiʻi molumalu pē, ko e tenga kātoa ko eni ʻo moutolu ia. ʻE Mafi, ʻoku ke loto, ta kiʻi fepaki, ka neongo ia, te u tukulolo ʻi ko eni pekia he ʻaho ni. Ka ko hono ngata eni. Mālō, fakamālō atu, Matapā ko Ava, konga ʻuluaki e fononga, koeʻuhi ko e talangofua, ke hiki mo hapai ʻa e fatongia kuo tuku atu he vahefonua, ko ʻetau tūʻuta he taʻu 40 ko ē ko e meʻa siʻi. Mālō pē hoʻomou lotu, mālō fai mai ʻetau ngaahi fatongia, ʻetau aʻu mai ai ki he ʻaho kuo pekia ai hotau ʻEiki, pea ʻoku maʻamaʻa e meʻa kotoa pē, he kuo ne ʻave ia e faingataʻa, kae ʻomi e faingofua, pea mo e maʻamaʻa. Matapā ko Ava, he ʻikai te u ofi hoʻo fiefia. ʻĀngelo kuo ne afea ʻa e hopoʻanga e laʻā. Ko hoʻomou fotu mai he matapā, ʻoku feʻunga pē ia. Malimali mai kau fefine, ngingila mai hangē ha hopo e laʻā. Pea ʻoku tonu hoʻomou fiefia, tonu hoʻomou talanoa. Pea ʻoku ʻikai te ne toe taʻofi he ʻaho ni. Kuo afe atu e ʻāngelo ʻo hū atu he ʻotu kinekina, he langi hono fitu. Ko hoʻomou tāpuaki ia. Ko e ʻilo pē naʻe pē ngaahi langi naʻe ʻalu atu. ʻE teʻeki ha ʻāngelo ʻalu atu. Ko ʻene toki hū atu eni e langi hono fitu, pea mo e ʻāngelo, mei he ʻotu kinekina. Pea mou fiefia he hū atu ʻa e ʻotu kinekina. Ka hangē ko e lau ko ē ʻa ʻĀtama kia ʻIvi, te u kai pē, pea ʻoku ʻofa ʻiate koe. ʻOku tau fakamālō kia Melania ʻi heʻene loto lelei. ʻOku tau maheni he anga e fononga. ʻAho ʻoku maʻu ai e meʻa hoto nima, te sio ki ʻapi. Te sio ki ʻapi. Mālie ʻa e fai fatongia kuo fai mei he ʻotu kinekina. ʻOku ʻikai sio ia ki ʻapi, ka ʻoku sio ia ki he langi, ke tohi hono hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko hoʻomou tāpuaki ia, matapā ko Ava he ʻaho ni. Tuku muʻa ke u leva hē, ke tau fanongo ki he talēniti ʻoku meʻa mai mo ia. Leveleva e malanga ʻoku tau atu. Tau tuʻu mai kau tangata, tau ia ke ngāue ki tuʻa, kae ʻatā e fiefia Gisborne. Ngāue, tau ia ki tuʻa. Ko e ngāue ʻa Mafi ʻe ʻuke lotu. Mālō. Mālō. Tō mai mei ka mai ka Mafi ki lotu ke ʻangai ki ai. Mālie. Teke mai mo e fuʻu loli. Masi. Ko e kau ngāue ena. Ko e mokopuna eni ʻo Siosaia Langi. Ko e ʻila motu ia ʻa e faifekau Tēvita Langi. Mālie. Kāinga taleni ko ena ko e taimi kei toloa koe. Mālō, mālō. Haʻu pē kita heni ʻo fakapale pea tuku kotoa pē kātoa. Mou sio ko e kau fefine, faitotonu e fanga tamaiki ʻoku ange mā, ē? Mālie. Mafiui ke lotu. Fakamolemole atu, ko e kiʻi ʻofefine ena ʻo e tangataʻeiki faifekau Tēvita Langi, ka ko e mokopuna fika ua ia ʻo Sosaia Langi. Mālō. Mālie. Ko e mau tekiteki, ko e paʻanga ʻe 10,000. Mālō. Mālie, mālie. ʻOsi kamata pē hoʻomou mālie ʻa moutolu. Ko hono konga eni e toa hola, fakaʻofoʻofa pē ai. Mālie. Leta ʻUlunga. Mālō, mālō. ʻE hoko pē ka Siosa ʻi langi. Poto he haka. Ui, mālie. Mālō mo matapā ko Ava. Mālō e fai fatongia. Hangē ko e talanoa ko e matapā ko Ava mo hangē Selusalema. Kae hā ʻoku mou mālālea ai, kae mou tā mai ke u lele atu. Taʻe mahuʻinga siʻi kiʻi vaivai ko eni, kiʻi vaivai mei he tauʻolunga moʻoni. Mālie pē tama mei maama. ʻOua, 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 ʻoi, ʻoi. ʻOua. Mālie, mālie. Mālie, ʻoi, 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 talu mai, talu mai. Mālie, mālie, mālie. Mālō e tauʻolunga. Kau eni foʻi faiva mālie makaulia. ʻOfa mai tēpile mo kiʻi sio kehe atu ki he ngāue. Mālō. Fakamālō atu ki he tauʻolunga tāpuni ko ia pea mei he kāingalotu ʻo e matapā ko ʻAva, ke fakahoko atu pē ʻa e fakakātoa, ko e vala, ko e fakamanatu, ko e tangataʻeiki faifekau, hangē pē ko ia kuo tau fanongo ki ai, ʻa Siosaia Langi kae ʻumaʻā foki ʻa Tamalisi Sinisalangi, pea mo hona foha ko e tangataʻeiki faifekau lolotonga matapā ko ʻAva, Tēvita Langi, fakataha kātoa ia, ko e tola ʻe 4 kilu, 85,000. Pea ko e tokoni ki he tauʻolunga ko eni, ko e feʻunga ia pea mo e tola ʻe 470 mālie. Ko e fakakātoa ʻo e vala pea mei he kātoa. Fakamanatu ko ia ʻo Tēvita Siosaia Langi, kae ʻumaʻā foki ʻa hono hoa, ʻoku kei laumālie pē, pehē kia Tēvita pea mo e kāingalotu mei he matapā ko ʻAva, feʻunga ia pea mo e tola ʻe 4 kilu, 85,470. 485, 470. Mālō ʻaupito. Mālō. Mou toe fie foki mai? Kuo ʻoatu ʻa e tau ki he fā senta.